Dann reacten wir jetzt auf 6 Most Disturbing Forest Encounters caught on camera. Ich bin mal gespannt, ob wir davon schon welche hatten. Die Wahrscheinlichkeit sagt ja. January 2015, a group of New Zealand film students were recording outside their school at Auckland's Parnell railway station. The footage you're seeing now was recorded by a student named Chris Muir. For a few minutes, Chris and his friends were messing around and having fun as they filmed. But that's when the group spotted a man and a woman wearing creepy white masks hiding in the tall grass next to the station. Was man halt so macht an einem entspannten Tag. Bisschen fetisch. And staring ominously at the camera. Von denen geht halt keine Gefahr aus, weil zwischen denen liegt halt Bahnschienen. Und wie wir gelernt haben, darf man oder sollte man Bahnschienen nicht so überqueren, sondern den nächstgelegenen Überweg nehmen. Das bedeutet, wenn die hier rüberkommen wollen, müssen sie erst die ganze Strecke laufen, bis sie zum nächsten Bahnüberweg kommen. Easy going. Das ist bestimmt auch nicht gut. Wenn ich jetzt unser Freund Regio TF wäre, ne, Regio Trill Fingers, dann wäre ich jetzt so. As it was later revealed, Chris and his buddies first thought that the masked people were probably pranksters from the school trying to creep them out, which is why they can be heard laughing throughout the footage. However, the students later confessed that it was more so nervous laughter and that they were actually pretty terrified during the encounter. Disturbingly, looking at the footage, they noticed manche Leute sind halt weird, aber that the couple appeared to be armed. In some of the clips, it looks like one of them is holding a pistol. Oder einen coolen Stock. Where's the other one? Where's the other one? Das ist zu Horror für mich. Ich glaube nicht, dass das irgendwelche Mörder oder so waren. As soon as the suspects got a little too close for comfort, the group ran back to the main road, after which they reportedly saw a police chopper approaching the area of the incident. It's not entirely clear who called the cops that day, but based on my research, this wasn't the first time the couple had Ist das eine Waffe? harassed the public with their creepy masks and weapons. Earlier that week, they had terrorized a woman at Auckland's Domain Park, but left before the police were able. Ich hatte auch mal so eine Maske. Warte. Boah, ich lade echt viele Bilder auf Instagram hoch. Halleluja. Ich hatte auch so eine Maske mal. Ich hab mir irgendwann mal mitgenommen, weil die sah gruselig aus. To arrest them. When the cops arrived at the train station, Chris and his friends gave them the report, after which the Auckland Police Department uploaded a Facebook post where they urged the suspects to come forward and warned civilians to stay far away from the masked couple if they saw them. They also cautioned that if they saw someone carrying what appeared to be a weapon, they had no way of knowing if the weapon was real or fake and would be forced to. Prinzipiell, wenn ihr jemanden seht mit einer Waffe, würde ich nicht darauf gambeln, ob die Waffe echt ist oder nicht. Weißt du, am Ende des Tages seid ihr immer eher auf Nummer sicher, wenn ihr davon ausgeht, die Waffe ist echt. Meine Meinung. Wenn ihr natürlich einfach nur einen krassen Fight wollt, ne, dann approach the situation as if it were real. Shortly after that, the suspects reportedly came forward to talk to the cops. Throughout the investigation, the authorities didn't release a whole lot of information to the public about who these people were, whether their weapons were real, or what their intentions were. But one thing we know for sure is that this wasn't just an innocent prank. In fact, when a lot of people online started accusing the students of staging a prank just to get attention, a spokesperson from the school came forward to clarify that the masked suspects had nothing to do with the institute. According to an article from Vice, a police spokesperson later confirmed that the weapons were fake. But I wasn't able to find any official confirmation of this, and to this day, not a lot of people know who the suspects. Die Waffen sind fake, ne? Wenn man jetzt die Konfrontation gesucht hätte, man hätte gemerkt, die Waffen sind fake, hätte man denen rechtlich auf die Schnauze geben dürfen? Wäre das Selbstverteidigung gewesen oder wäre das keine Grauzone? Hättest du die hauen dürfen oder nicht? Suspects were, or why they were terrorizing the public for no reason. Whatever the case, it's a good thing Chris and his friends were able to get away before things took a turn for the worse. Near the base of Mount Fuji in Japan lies a forest that's known among the locals as the Sea of Trees. Interestingly, the entire forest grew out of a 30-square-kilometer patch of hardened lava that was laid down by the last major eruption of Mount Fuji.
A little more disturbingly though, over the years the Sea of Trees has become known as a place where people go to take their own lives. In Japan gibt es sehr, sehr viele Orte, wo Leute hingehen, um sich das Leben zu nehmen. Es gab ja auch den Vorfall, wo Leute sich in einen Vulkan geworfen haben. Also in Japan ist es ein bisschen sehr krass. Da gibt es halt so, ne, der Aokigahara-Wald ist ja heutzutage nicht mehr so, ist ja mehr Legende, aber es gab viele Leute, die sich da schon das Leben genommen haben. In Japan ist es so ein bisschen, ich weiß auch nicht, da gibt es halt so Pilgerorte für Leute, die sich das Leben nehmen wollen. And if you venture far enough into the forest, it's not uncommon at all to find a body. Near the entrance of the forest, a sign written in Japanese reads, "Quietly think once more about your parents, siblings, and children. Please don't suffer alone, and first reach out." In July 2017, urban explorer and YouTuber Burbex ventured into the forest to see what he'd find, walking his viewers through his entire journey into the Sea of Trees. But even though the video starts out tame enough, just a few minutes into his exploration, the uploader comes across an abandoned bike, and that's when things get a little disturbing. I'm only a few meters away from the road right now. Spätestens, also ich finde es schon random durch diesen Wald zu gehen, der bekannt dafür ist, dass sich Leute das Leben genommen haben oder nehmen. Warum musst du da reingehen und da drinnen filmen? Vor ein paar Tagen in der Bahn, da hatte einer eine Waffe, das war extrem scary. Kann ich absolut verstehen. Ich frage mich, wenn du so in den Wald gehst, wo es bekannt ist, dass Leute sich dort das Leben genommen haben, warum zum Fick musst du da drinnen filmen gehen? Warum musst du so, ich nehme euch da mal mit durch? Das ist, man weiß ja, dass die Gefahr besteht. Alles für Content, ja, das ist ja das Problem. Ich hasse das. Es gibt so viele schöne Orte in Japan, die du der Community zeigen kannst. Warum ein Ort, wo es bekannt ist, dass sich viele Leute umgebracht haben? Und spätestens, wenn du dieses Fahrrad siehst, spätestens musst du ausmachen, weil du weißt, was das bedeuten kann. Now, but I've already found an abandoned bike. It's actually a pretty nice bike. Let's take a look at it. I don't think it's been here a long time. What do we got in here? And there's a packet for a knife. Das ist so... Ach, ich mag solche Influencer nicht. Auch wenn er nichts filmt oder nur sagt, er hat was gefunden, aber filmt es nicht. Ich mag solche Influencer nicht. Der Fakt, dass dieses Video hochgeladen wird, zeigt schon, dass das einer von den Influencern ist, die ich nicht mag. I think I've just found some kind of note in a bag. Kann ich das mit dem Handy übersetzen? Okay, das ist da steht irgendwas mit einem Polizeibüro. Irgendwas mit dem Polizeibüro. Das obere kann er nicht entziffern. It says 1211. I can't quite make out. I think this is somebody's name just here. And I'm not sure what this means. On top of the bike, Burbex finds an empty piece of packaging for a kitchen knife, and a few minutes later he comes across a note written on a plastic bag. The note translates to 1211 verified, Fuji Yoshida police station verified, meaning it's likely evidence of someone who abandoned their stuff to take their own life in the forest, confirmed by the local police station. It's incredibly haunting to think how many lives have been lost. Manchmal gibt es auch so, wenn ihr an Flüssen oder Seen oder so seid, dann findet man manchmal auch verlassene Fahrräder oder Klamotten, die ausgezogen wurden und am Strand liegen. Das ist manchmal auch Anzeichen halt von Leuten, die ihr Leben genommen haben und halt, ne, da in den Fluss und sonst was gegangen sind, im Winter und so. Dann würde man das sehen und denkt so, hä, weird, hat hier jemand seine Sachen entsorgt, aber kann halt auch was viel Ernsteres bedeuten. In that forest over the years, and even more disturbing to think that any random passerby could easily find the body while exploring the terrain. Over the years, the Japanese government has implemented several measures, such as placing security cameras near the entrance to track those who walk inside, as well as training volunteers to talk to the visitors who are thinking of taking their lives. Was ist das? Still, this hasn't stopped people from following through with it, and the fact that the media has really played a big part in sensationalizing the forest in recent years hasn't helped either. Sieht voll schön aus, aber der Wald. In early 2023, a man named David Meredith was taking his usual evening stroll through his neighborhood in Red Deer, Canada, when he suddenly saw a bull moose eating next to it. Guck mal, wie cool das aussieht. Das ist so Winter, wie Winter cool ist. Winterspaziergänge bei den Lichtverhältnissen abends.
Oh, das ist so geil. Ich bin ja nicht der größte Fan von Winter, aber so ist Winter unfassbar cool. Weil irgendwie ist es auch nicht so kalt, wisst ihr? So, weiß ich, 5 Grad, fühlt sich, finde ich, manchmal kälter an als um -3 Grad und so Schnee wintermäßig. Tree. Hoping to catch a better glimpse, he hid behind the tree to watch. And that's when the moose turned around and started charging at him. To understand how incredibly dangerous this is, keep in mind that an adult male moose can run faster than 35 miles per hour, which is almost twice as fast as the max speed for the average human male. Even though moose aren't generally aggressive, they can easily trample and kill a human if they feel threatened, which is probably what happened here. Fearing for his life, David hoisted himself up the tree next to him to avoid getting stabbed by the moose's antlers. He just ran me up a tree. Ich würde in dieser Situation, ich weiß nicht, ob das stimmt, dass man das machen soll, aber ich würde an dieser Stelle halt schreien. Weißt du, vielleicht einen Schuh ausziehen und auf den Elch werfen. Irgendwie, weil der ist ja schon aggressiv, oder? Macht die das noch aggressiv? Der kommt ja nicht im Baum hoch. Aber damit könnte er vielleicht weglaufen. Weißt du, so ra. Also ra, rama, ulala. What do if elk charges? Act dominant. Masturbieren. Raise your arms or flap a jacket to make yourself appear larger. Also mit Arme hoch und mit Jacke flattern. Augenkontakt halten und langsam weggehen. Irgendwie hinter einem Baum oder Fahrzeug verstecken. Und wenn du umgeworfen wirst, auf gar keinen Fall totstellen. Das hilft nicht. Wenn ihr also mal einen Elch seht, gibt es auch was tun, wenn Hirsch angreift. Bei einer Wildtierbegegnung empfiehlt es sich, Ruhe zu bewahren und einfach stehen zu bleiben, bis die meist scheuen Vierbeiner von alleine weglaufen. Wenn ein Hirsch mich angreift, stehe ich doch da nicht so. Das sind meist scheue Tiere. Ich bleib mal hier stehen, bis... Ich will doch wissen, was ich tue, wenn er angreift. Das ist doch nicht... Ich rede mit ihm. Hast recht, Wechsler, rede mit ihm. Ich finde das gerade nicht gut, was du machst. Hä? Was soll denn das? Sobald du ihn siehst, solltest du dich nicht mehr bewegen und ganz still stehen bleiben. Wenn du Glück hast, weht der Wind von ihm zu dir, dann kann er dich nicht wittern. Wenn du dich jedoch bewegst, kann er dich sehen. Hirsche sind fucking T-Rex. So ein Elch ist halt fucking gruselig. Ich meine, ich könnte ihn besiegen, aber trotzdem. As soon as he was out of the moose's reach, he started recording. For about 30 seconds, the moose just stares at David, and you can hear the uploader's nervous breathing as he waits for the moose to leave. Ja, verständlich. Sehr verständlich. But shortly after, the moose starts charging back and forth with its head down, which is a clear sign that it's stressed and would probably trample David if he were to come down or fall from the tree. Ja, der stresst sich jetzt aber ja selber. David ist jetzt ja gerade keine Gefahr und der ist jetzt ja so, geh doch. Vielleicht will er spielen. Schon ein bisschen süß. Ich würde ihn so anschreien, weißt du? Ich würde da auf dem Baum sitzen und da würde man mich die ganze Zeit hören. Was? Fahr weiter! Das wäre ich dann die ganze Zeit durchgehend. Based on what he mentioned to the news station that interviewed him a couple of days later, David stayed in the tree for over 10 minutes waiting for the moose to leave him alone. When asked how he climbed up the tree, he demonstrated how he pulled himself up by a flimsy-looking branch, which is honestly one of the most concerning parts of this whole situation. That branch breaks, and David would have been at the mercy of a very angry moose and might not have lived to tell the tale. Boah, ich glaube, so ein Elch kann einen schnell umbringen. Aber es tut, glaube ich, sau weh. Luckily, after seeing that David wasn't coming down, the moose finally gave up and ran off, thanks to which the uploader was able to come down safely after waiting it out for around an extra half. David 1, Elch 0. Ja, an Davids Stelle, an diesem Moment, wo er wegrennt, hätte ich dem Elch hinterher geschrien, easy! Easy GG! Half hour.
In February 2018, a man named Greg Harris uploaded a GoPro video of himself riding his ATV on an unnamed trail. Ich glaube, das haben wir mal gesehen. Ist das, wo so eine Schnur aufgestellt wurde? Die so Leute, die so hier köpfen soll? For the first few seconds, the footage shows pretty much exactly what you'd expect from this kind of upload. But in the blink of an eye, something extremely disturbing interrupts Greg's ATV ride. Oder täusche ich mich? Ich glaube schon. Es gibt so viele Videos, wo halt diese Drähte, diese fast durchsichtigen Drähte aufgespannt sind, die halt dazu sein sollen, dass halt so Fahrer zum Beispiel ihren Kopf verlieren oder zumindest vom Motorrad gerissen werden und sich schwerst verletzen oder sterben. Aber von irgendwelchen kranken Wichsern. Jeder, der sowas macht, jeder, der so, ne, ich bleibe auch dabei, ne, ob das jetzt differenziert ist oder nicht. Jeder, der sowas macht, ne, diese Schnüre aufspannen, dass Leute sich da hier köpfen, ich weiß nicht, wie man es ausspricht, sich köpfen oder Leute, die Giftköder für Tiere verteilen. Ich hoffe, diese Menschen sterben den qualvollsten Tod, den man sich vorstellen kann. Ich hoffe, diese Menschen leiden richtig. Und ich möchte an deren Grab stehen am Ende. Und ich möchte wissen, dass sie gelitten haben. Und ich weiß, das ist keine differenzierte Aussage, keine politische Antwort, aber verreckt. Oder Steine von Brücken. Wir haben so Autobahnbrücken. Wir reden jetzt nicht von Stein ins Wasser, sondern Steine von Autobahnbrücken. Auch die. If you didn't catch it, someone had set up a metal wire between the two trees, which got caught in the uploader's helmet and forced him to stop. It's pretty disturbing to think that if Greg Es war echt gut, dass er langsam gefahren ist oder langsamer. hadn't been so lucky, he could have been decapitated by the wire. Ich möchte, dass diese Leute, die das machen, so Leute, die Giftköder verteilen, ich möchte, dass das auf deren Grabstein steht und dass jeder das Recht hat, auf dieses Grab zu pissen. Fortunately, as mentioned in the video description, his speed, along with the wire hitting his helmet instead of his neck, caused it to break as he Hatte ich auch schon oft Angst vor, wenn ich mit dem Roller gefahren bin. Dass einfach jemand sowas aufspannt. passed through it. It might seem shocking that Weil bei 50 km/h oder so, dagegen ist es saugefährlich. anyone would even think of doing something as incredibly evil as setting up a lethal booby trap in the middle of an ATV trail. But sadly, it's actually pretty common in the dirt bike and ATV community. Sometimes these wires are set up by people trying to keep bikers off their property. Others are set up by psychos who get irritated by the noise and decide to use violence to fix the issue. And the rest are set up by people who are just messed up in the head and want to bring harm to others for no reason. In this case, it's Gibt auch viele Leute, die, wenn sie die Chance hätten, einen Mord zu begehen, ohne dafür eine Strafe zu kriegen, die das sofort tun würden. Das ist das Kranke. Es gibt manche Menschen, die haben keinen moralischen Kompass. Das Einzige, was sie davor aufhält, es zu tun, ist, weil sie keine Konsequenzen daraus haben wollen. Aber wenn sie eine Möglichkeit hätten, ne? impossible to tell who was responsible for setting up the trap. This is just one of those videos where if the wire was set up just slightly lower, the accident could have easily been fatal. Luckily, he was able to walk away with minimal injuries, and he used his video as a way to warn others to watch out for these kinds of traps, especially when riding through trees. Back in the summer of 2014, a man named Chris was biking in the mountains near Fernie, British Columbia, when he suddenly noticed what appeared to be an animal approaching him in the tall grass. Das haben wir, glaube ich, auch mal gesehen. Immediately, Das haben wir, glaube ich, auch mal gesehen. Das war ein krasses Video. Das haben wir, glaub ich, aber das kann man sich definitiv nochmal he anschauen. realized it was a Genau, was mountain das ist. lion, and that's when he started Oh ne, ich glaube, ich habe ein anderes Video im Kopf gehabt, oder? recording. I don't know if you can see it, but there's a mountain lion. He's crouching in the grass. He's Seht ihr den Mountain Lion? Ich sehe gerade noch gar nichts. actually coming towards me. At first, it's kind of hard to see where exactly the animal is, but as Chris walks towards the trail, Ach, hier. Das ist, glaube ich, der Mountain Lion, oder? Hier vorne. So viele sagen, sie würden sofort jemanden vergewaltigen, so krank. Ja, wenn sowas wie Purge existieren würde, so eine Purge-Nacht, das ist halt das Grausame. Purge ist nicht irgendwie so eine absolut unvorstellbare Zukunft. Wenn Leute die Möglichkeit hätten, straffrei vergewaltigen, morden, sonst was, es gäbe so viele. Es gäbe tausende Menschen,
die das in Deutschland sofort tun würden, die es auf der Welt tun würden. Es gibt so viele kranke Menschen da draußen, deren einziges, die kein Moralempfinden haben, die kein Mitgefühl haben oder sonst was, deren einzige Hürde es ist, weil sie vor Gericht kommen würden, weil sie Strafe kriegen würden. Oh, you can see it emerging from the grass coming closer. That is a mountain lion. And he's stalking me. Ich bin so froh, dass wir in Deutschland keine so gefährlichen Tiere haben. Wie böse... Nein, ich bin so froh, dass wir in Deutschland keine so gefährlichen Tiere haben. Ich weiß nicht, ob du so ein Luchs kann ja einem Menschen nichts tun. Wölfe halten sich fern vom Menschen im Normalfall. Deswegen... Zecken sind bei uns sehr gefährlich. Ja, das stimmt. Zecken sind gefährlich, aber nicht so gefährlich, dass wenn ich einer gegenüberstehe im Wald so bin, was mache ich jetzt? Deswegen, also ich könnte mit einer Zecke im Raum sein und mein Puls würde sich nicht sonderlich erhöhen. Wildschweine sind gefährlich, aber finde ich auch nicht so schlimm wie fucking, ne? Wie fucking Berglöwe. Apropos Yuki, ich möchte euch ein Bild einmal kurz zeigen. So lag sie da eben. Kleiner Puschel. Even though mountain lion sightings are rare, they have been known to attack people in certain situations. And let's just say, if you see one stalking you in the tall grass, slowly approaching as it stares you down, you can be pretty certain that you're in danger. About 2 minutes into the footage, the lion starts walking a little faster, and Chris does the one thing you never do with a... Oh nein, läuft er weg. Läuft der wegrennen. Wegrennen ist immer schlecht. Wegrennen ist immer schlecht. Wegrennen animiert gefühlt jedes Tier. Mountain lion by turning his back and starting to run. Ja, dieses Video stresst mich. Dieser Part stresst mich. Dieser Part stresst mich. So, dass wenn ich versuche mich da reinzuversetzen, das ist so schlimm. Oh nein. Ich habe gerade echt Probleme. Der ist echt dicht gekommen, der Mountain Lion. Steine nehmen und werfen. Glaubt ihr, Steine nehmen und werfen? Runtergehen, die Bock ist halt auch schlecht. Aber Steine nehmen und werfen, glaubt ihr, das ist gut? Hey, Mr. Mountain Lion. Höflich, sehr gut, ne? Man will erster Eindruck zählt. Das sind die ersten Worte, die er macht, ne? Das ist schon mal klug. How are you doing? Sehr gut, ne? Freundliches Gespräch anfangen. Hoffen, dass er aufhört zu denken, was er gerade tun wollte. Nice to see you. Nice to see you. Der Berglöwe wird nachher zurückgehen zu seiner Familie und ist so, hey, hab von so einem Dude getroffen. Dachte, boah, ist der gefährlich für uns, aber der war voll höflich. Hab ein bisschen mit ihm Smalltalk gemacht, ne? Wir treffen uns nächste Woche beim Bäcker, haben uns wollen einen kleinen Kaffee trinken, ne? Ein bisschen nochmal updaten, ne? War nett. I am much bigger than you. Over the next couple of minutes, Chris tries to get the animal to go away, but it only walks around him and continues to stalk him, staring him down in the tall grass near the entrance to the woods. A couple of minutes later, the uploader manages to take a few steps toward the main trail back to his car, but he doesn't get too far before the mountain lion cuts him off again. Stay back. Das stresst mich. Stay there. Würde, wenn ich Wah mache, ihn das provozieren? Oder meint ihr, das ist das einzig Richtige? Oder wenn ich rufe, fahr weiter! I'm not afraid of you. Fortunately, after a few moments of tension, the mountain lion turns around and disappears into the trees. Being in a position like that has to be downright terrifying, especially when you consider that the only reason the lion didn't attack was because it didn't want to. And had it felt more threatening... Klingt, als ob das der Mountain Lion nachher in den Chat schreibt, um zu BM. Der einzige Grund, warum ich dich nicht umgebracht habe, ist, weil ich nicht wollte. Ja? Hätte ich gewollt, ich hätte dich umbringen. Ich hätte dich sofort umgebracht, ne? Aber hab mich nicht gefühlt an dem Tag. Dein Glück, ne? Threatened, it easily could have done some serious damage.
Thankfully, it was just a close call and Chris was able to walk away from the terrifying encounter unharmed. In March 2019, a 5-year-old girl from Fairlawn, New Jersey was playing with her friends near a creek in a wooded area behind their home right off Route 208. This was an area the family knew very well, as they'd been living there for 13 years, and the girl's father, Dave Kuroda, and his wife felt completely safe letting their kid play in the woods behind their house. But at some point during that particular afternoon, the girl came across a pile of clothing in the woods, after which she immediately ran back to tell her dad what she had found. Strangely, the clothes appeared to have been cut off a person's body, and there were suspicious red stains all over the tattered, shredded outfit. Oh, no. After confirming the bundle consisted only of women's clothing, Dave called the Bergen County Sheriff's Office and reported the incident, feeling like it was just too out of the ordinary for a random pile of cut-up clothes to appear near the entrance of the woods so close to his home. Even though this was the first time their daughter saw the clothes, it appeared they had been in the woods for several months, which explains some of the excessive wear and tear, but not the suspicious cuts and stains all over the outfit. Immediately, Fairlawn police started asking the public if they could identify the clothes, hoping that it was just a prank rather than something more sinister. Unfortunately, nobody came forward, and until the clothes can be linked to some sort of crime or to a victim, they can't be accepted for testing by the police department. Alles klar, danke. To this day, the cops from the Fairlawn Police Department haven't been able to match the clothing to anyone in particular. And at this point, all we can do is hope that whoever those clothes belong to did not come to the harrowing fate that the dark reddish stains imply. Ist halt höchstwahrscheinlich, ne, ein Mordschauplatz. Also würde ich jetzt als sehr, sehr wahrscheinlich sehen. Denke ich.